والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لما تكلمنا الأسبوع الماضي عن الفوائد أو الأهداف من دراسة السيرة، كان أحد الأهداف التحقق من سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام نبي مرسل ورسول من الله سبحانه وتعالى. إن شاء الله اليوم سنتكلم عن هذا الموضوع ونشوف ونرى كيف نأخذ هذه العبرة من دراسة السيرة. عندما نحاول أن نبحث في أن يكون رجل مرسل أو غير مرسل، فهناك 4 شروط ممكن ننظر إليها. الشرط الأول أن يكون هذا الإنسان صادق ولم يكذب في حياته أبدا، لأنه إذا كذب مرة فإن الكذب يصبح عادة، ومن الغير مضمون أن يكون في كذب في موضوع الإسلام. سوف نبحث هذا الأمر إن شاء الله. الأمر الثاني أن النبي أو الرسول يرسل ليكون مثال لتطبيق رسالته. فسوف نرى في حياة الرسول عليه الصلاة والسلام هل كان هذا صحيح أم لا؟ هل كان يعيش الرسالة التي يبشر بها ولا لا؟ الأمر الثالث إن الرسول مرسل من الله سبحانه وتعالى لكي يبلغ رسالة معينة. مطلوب من الرسول أن يبلغ الرسالة كاملة كما أوحيت إليه، بالرغم من أي صعاب يقابلها أو أي مشاكل أو أي تضحيات مطلوبة. والأمر الرابع أن الرسول يجب أن يكون له من رجاحة العقل والحكمة أن يستطيع أن يقود أمة، لأن الرسول قائد. So I mentioned last week that when we study the Seerah of the Prophet ﷺ, there are benefits, and one of these benefits is to assure ourselves or ensure that the Prophet ﷺ is truly a messenger of God. And there are 4 criteria for any messenger to satisfy. And the first criterion is that the person has to be absolutely truthful, never lied in his life. Because if he lied once, then we have no assurance that he is not lying about the message. The second criterion is that he should provide the role model or the highest example of the message that he is delivering. And the third criterion is that the messenger delivers the message that has been revealed to him in the best way he can. In spite of any difficulties or any sacrifices or any problems that he may face. And the fourth criterion for the Prophet is that he should be a wise person. He should have the intellectual capacity to lead a nation, because the messenger is a leader of a nation. فعندما نبحث الأمر الأول وهو صدق الرسول عليه الصلاة والسلام، هناك عدة أشياء يجب أن نبحث فيها. أولاً، ماذا قال عنه خصومه؟ ثانياً، ماذا قال عنه أصحابه؟ ثالثاً، ماذا قالت عنه تصرفاته؟ كيف تصرف؟ وهل كانت هذه التصرفات فيها المصداقية اللازمة للرسول أم لا؟ عندما ندرس أو عندما نقرأ ماذا قال خصوم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام عنه في مجال الصدق، نجد أن ليس هناك إنسان قال شيء أو شك في صدق النبي عليه الصلاة والسلام. المغيرة بن شعبة يقول أنه قابل الرسول عليه الصلاة والسلام، كان يمشي في مكة ومعه أبو جهل، وقابل الرسول عليه الصلاة والسلام فعرض عليهم الرسول الإسلام. المغيرة بن شعبة
لم يكن مسلما في هذا الوقت. الرسول عليه الصلاة والسلام عرض عليه الإسلام، فأبو جهل رد عليه وقال: لو أعلم أنك صادقا لاتبعتك. الرسول انصرف، أبو جهل تحول إلى المغيرة بن شعبة وقال: والله إني لأعلم أنه صادق، ولكن في نفسي شيء. ماذا كان في نفسه؟ أبو جهل كان من قبيلة، وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كان من قبيلة أخرى، قبيلة بني قصي. فأبو جهل يقول: قالوا فينا الحجابة، قلنا نعم. يعني بني قصي قالوا نقوم بالحجابة، حجابة البلد. قلنا نعم. قالوا نقوم بالسقاية، قلنا نعم. قالوا فينا الندوة، قلنا نعم. ثم قالوا فينا اللواء، قلنا نعم. ثم أطعموا وأطعمنا، حتى إذا تحاكت الركب، حتى إذا اقتربت القبيلتين من بعض وأصبحوا تقريبا في نفس المستوى، قالوا منا رسول. فهو يأخذ على النبي عليه الصلاة والسلام أنه من هذه القبيلة التي تنافس قبيلته، ويرى أن النبوة هنا كانت لإبراز أو لتمييز هذه القبيلة. فهو لم يشك في صدق النبي عليه الصلاة والسلام، ولكن لم يستطع ان هو كان يريد ان تكون قبيلته اعلى من قبيله بني قصي، فلذلك ونزل في هذا القرآن الله سبحانه وتعالى يقول: فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. لا يريدون الإيمان بالإسلام، ولكن أنت عندهم صادق. أبو سفيان عندما ذهب إلى هرقل ليستعديه على المسلمين سأله هرقل: هل تعلمون على هذا الرجل كذبا؟ وفي قول آخر: هل تعلمون على هذا الرجل خديعة؟ قال لا. قال: لا أتصور أن لا يكذب إنسان على البشر ويكذب على الله. هذه روايات مثبتة في الكتب، ونحن نعلم أنه في هذا الوقت لو أرادوا أن يلحقوا بهذه الدعوة أي هدف لادعوا على الرسول عليه الصلاة والسلام الكذب والعياذ بالله. ولكن كانوا متيقنين وكلنا نعلم أن الرسول عليه الصلاة والسلام كان يلقب بالصادق الأمين. والصدق صنو الأمانة، والكذب صنو الخديعة. والرسول عليه الصلاة والسلام لم يكن كاذبا ولم يكن مخادعا. وأبسط شيء في هذا يعني حادثة تظهر أمانة الرسول عليه الصلاة والسلام، أنه عندما ائتمرت به قريش وأرادوا أن يقتلوه، وكان عنده أمانات للكفار في هذا الوقت، وخرج مهاجرا من مكة إلى المدينة، لم يخرج حتى يتأكد أن سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه سوف يؤدي الأمانات إلى أهله. فالرسول عليه الصلاة والسلام كان صادقا وكان أمينا، وهذه أول شروط النبوة. The first criterion that we have to make sure that it is being fulfilled by the messenger is that he is truthful, and he had never lied in his life. And the way to look at this is to look at what his adversaries or what his enemies said about him, and what did his companions say about him. So when we look at what the pagans of Mecca said about the Prophet ﷺ regarding his truthfulness, we find out that they never doubted his truthfulness. And there are
couple of incidents. One of them is that one of the chiefs of Quraysh, Abu Jahl, said to another friend of his that although I know that Muhammad is saying the truth, but I can't believe in what he is saying because Muhammad belonged to a tribe called Bani Qusay, and this Abu Jahl belonged to another tribe, and there were competition between the two. Bani Qusay, they took over the keeping as gatekeepers of the Kaaba, and this is an honor. They took over the duty to bring water to the pilgrims, and that's an honor. They took over the right to convene the consultation council for the different tribes. And then the competition went on between the two tribes, and when they were almost even, then Bani Qusay, Prophet Muhammad ﷺ came from Bani Qusay saying that he is a messenger of God. So in his mind, Abu Jahl, it's all about competition between the tribes. He never doubted the truthfulness of the Prophet Muhammad ﷺ, but he cannot, his arrogance prevented him from conceding to the Prophet ﷺ or conceding to the tribe that the Prophet came from. This is one incident. The other incident is when Abu Sufyan, who was another chief of Quraysh, went to the Roman emperor and wanted to get him to support the pagans of Mecca against the Muslims. And the emperor asked him, have you ever seen this man lying? And in another narration, have you ever seen this person cheating? And he said no. So he said, I can't imagine a person who would cheat or lie to a human being, not to cheat and lie to a human being, and cheat and lie about God. So the evidence from the non-Muslims at that time all gave us the concrete evidence that the Prophet ﷺ was an honest and a truthful person. And honesty is a synonym of truthfulness, as lying is synonym to cheating. Because a person who's lying is in real fact is cheating. And one of the things that is very well documented in the Seerah is that when the Prophet ﷺ left migrating from Mecca to Medina, he made sure that all the trusts that were entrusted to him by the pagans of Mecca who were going to conspire to kill him, all these trusts were to be brought back to their rightful owners by his cousin Ali ibn Abi Talib. So who would do something like that? These are his enemies. They are trying to kill him, and they are trying to destroy his call, and he leaves his son, his cousin, to pay back them their dues. So this is the adversaries or the enemies of the Prophet ﷺ. When you come to the evidence from the companions of the Prophet, you find two things. You find that these companions, starting from Sayyidah Khadija, his wife, to Anas ibn Malik, his servant, you find these people lived with him for a long, long time before he became a prophet. Sayyidah Khadija knew him for 15 years before he became a prophet. Sayyidina Abu Bakr knew him for a long time before he became a prophet. Many of the other companions knew him. And when he came to Sayyidah Khadija, and when he came to Sayyidina Abu Bakr and said, I am the messenger of God, there were no hesitation. They believed him. Because there is